Digitaka e dua na lesoni a wili ena Siga Vakaraubuka ena macawa oqo. Se oqo na lesoni oqo, lesoni ena Siga Vakaraubuka. E balavu vakalailai na lesoni ena Siga Vakaraubuka, sa taura e vica na tikina mai na 16 kei na 23. Ulutaga ni vakasama au via goleva vei keda na siga levu edaidai: Cakava na cakacaka e veivakurabuitaki. Ia me kena isoqoni na bula. Cakava na cakacaka vakaitalatala qase, vakaitalatala, vakaivakatawa ni sipi, se cakacaka cava ga, cakacaka veivakurabuitaki. Ia me kena isoqoni ni cakacaka o vakanamata kina oqori na bula. Cakacaka levu eda qarava saka tiko na cakacaka vakaitalatala. A ikuri ni cakacaka e vakayacora ko Jisu e vuravura. Ratou cakava mai na qase taumada, peteriaki. Ra cakava tiko na bete, ra cakava tiko na parofita, era cakava tiko na tui, na nodra tu vakadodonu na mata ni Kalou ena iVola Tabu. Sa mai cakava ko Jisu na cakacaka veivakurabuitaki. Ia ni qarava na cakacaka bibi ga o Jisu, e sega ni yaco vei Jisu. E namaka o Jisu me lako yani ka tete tiko ga na itukutuku vinaka oya me roboti vuravura taucoko. Cava na ka e a qarava na Turaga? Rogo na didivara, rai na mataboko, tu cake na wamalai, sereki o ira na bobula. Qori na ka e kaya o Luke na kena wase 4. Qai vakamacalataka o Maciu me kaya vei keda na kosipeli nei Maciu, koya oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na Joni na kena wase 10, tikina e 10. Lako mai na daubutako mai butako, ravuravu, vakarusa, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. That is the mission of Jesus Christ on earth before he left the earth and went back to his Father. His priority, his mission on earth is to save people from their sins. He was and he is the Savior of the world. And his ultimate goal is to save people from their sins. As you are sitting here as the senior superintendents of the Methodist Church in Fiji, you are called to continue the mission. And the mission is to save souls. You are called to save souls and bring people to God under the foot of one cross, and that is the cross of salvation. Tolu saka na ka leleka au via dusia vei kemuni, vei keda na siga levu edaidai. Kena imatai, dau dredre ni vakamalumalumutaki se talaraki e dua na ka sa vakawakana tu ena noda bula. Dau dredre me talaraki, vakamalumalumutaki e dua na ka eda sa maroroya vakadede ena noda bula. Sa tei ka vakawakana tu na noda bula, ia me sa talaraki e dredre. Qo sa na ka dou kacivi kina na italatala qase dou dabe saka tiko ena mataka edaidai. Cava na kena ivakadinadina ni ka o via dusia ena siga levu edaidai? Ena tikina e 16. Ena vuku ni ka oqo, era sa vakacacani Jisu ko ira na kai Jutia, ni sa kitaka o koya na veika oqo ena siga ni vakacecegu. Baleta ga ni kalawaca na veika eso e dodonu me kua ni vakayacori ena siga ni vakacecegu, cala. Cala o Jisu. Sega ni dodonu me vakayacora e dua na ka me dua e colata na nona imocemoce ena siga ni vakacecegu, me vaka e talanoataki ena Joni na kena wase e 5, 11, 1 ki na 15. Kemudou sa na wekaqu, dou dabe saka tiko ena mataka, dou bulabula vinaka na turaga na italatala qase. Totoka na kemudou irairai, dou bulabula vinaka. Sa bulabula vinaka na nomudou matavuvale. E so na ka sa makawa ka sa dede na kena vesu tu kina na noda ivavakoso lewe ni lotu ena nomudou iwasewase. Dou sa kacivi mo dou kena dauniveisereki. E levu na ka eda vesuki tu kina na lewe ni lotu Wesele. Sa makawa, sa dede, sa tei tu na noda bula, eda sa kaya, sa i koya dina oqo na lotu Wesele. Dina beka ni cala tiko? Baleta ga ni sa dede, eda sa vakamareqeta, sa i koya oqo na ka e dodonu meda tosoya tu ga baleta ni sa dede. You are called by God Himself to make a difference. It is not your ministry, but it's God's ministry. You are only called to be partners with God in His own ministry. Kemudou sa na wekaqu. Ra tiko e dakumudou na italatala qase era sa veiqaravi tiko, era sa ivakadinadina bula tiko ena veiwasewase kei na veitabacakacaka. Kemudou dou sa kacivi mai vua na Kalou. So na ka sa 38 na yabaki na kena davo tu. So na ka sa 40 na yabaki na kena davo tu. So na ka e 20 vakacaca na yabaki na kena davo tu. Ia so na gauna eda lako yani, eda lako mai, eda lako yani, eda lako mai, e davo tu ga. Qai kacivi keda na Kalou meda dauniveisereki, dauniveivakabulai ena vanua e gadrevi tiko kina na bula. Qo sega ni cakacaka ga vakalotu. Da vakavinavinaka ni ratou tiko na vakailesilesi e liu, vakailesilesi cake ni noda matanitu. Tiko na vakailesilesi ni vakamatanitu, ni tiko ni lewe levu na dabe tiko na siga levu edaidai. Eda kacivi keda tiko meda idewadewa ni bula. So na turaga ni vanua e dabe tale tu ga ena siga levu edaidai, o ni kacivi tale tu ga mo ni idewadewa ni bula. So na ka makawa eda sa nanuma ni sa sega ni rawa ni veisau, e rawa vua na Kalou me veisautaka. Koya na wabale koya au dara tu qo, koya au dau dara tale tu ga qori, e tiko kina na ivakatakilakila ni Yalo Tabu. Tiko kina na iVola Tabu, tiko tale ga kina na kauveilatai. Koya na isulu au daramaka tu qo, sega ni isulu ni bula. Koya na isulu ni mate. Me qaravi tiko na cakacaka ni Kalou me yacova sara ga na mate. Ia so na ka e sa davo makawa tu ena noda veivalenilotu, Loma ni koro, tabacakacaka, se davo makawa sara tu mai, se tavesu vinaka sara tu ga ena vica sagavulu na yabaki sa oti. Kemudou na noqu itokani, dou sa kacivi mo dou sereka. Dou idewadewa ni bula ki na vanua dou sa kacivi kina. Karua saka ni ka bibi au via dusia vei keda na siga levu edaidai. Nomu itavi mo tomana na cakacaka sa vakayacora oti ko Jisu. E tiko mai vei Tamana ni a vakayacora e vuravura ena loloma kei na dina me bula kina o vuravura. Sai koya ga ya na ka eda na cakava tiko. Lako yani, lako mai, lako yani, lako mai. So e veisau, so e sega ni rawa ni veisau, so e veisau ga vakamama, so e veimama tale tu ga, dua na yavana i loma, dua na yavana i tuba, ia dou sa kacivi, dou kauta yani na bula ki na nomudou iwasewase ki na tabacakacaka. Na ibalebale ga ni tiki ni Vola Tabu e vakamacalataka tiko, dua na ka eda leqa tiko kina na succession planning. Succession planning. Qai vakamacalataka o Jisu, o Tamaqu e cakava qo, o yau sa lako mai meu mai cakava qo. Ia eso na qai muri mai mera qai mai cakava qo. So vei keda e lako yani vaduria, so tale ga e lako yani basuraka. So e lako yani lai teivaka. So tale ga e muri tiko yani era lai talaraka na ka sa tei rawa. Qo na bolebole ni lotu Wesele ena gauna oqo. Me qai bulia na lotu Wesele eso me veisomitaki mai, kemudou sa na veisomitaki tiko na cakacaka bibi vakaitalatala qase. 1964, sa tu vata kei keda. Sa balavu na noda tiko. Ra qai sarasara tu na ivavakoso me ra kaya, isa, a lako mai o ka, mai cabe kina na tabacakacaka oqo. Qai lako tale mai koya sa qai vanadaku ga oqo, sa ra sisiro sobu tale ni tu tabacakacaka. Sa cakacaka tiko Tamaqu, oti ya o yau sa na cakava na cakacaka gadreva Tamaqu, na ka au gadreva o yau, me ra qai tomana ka tosoya na cakacaka bibi o ira era qai muri mai. Dou sa kacivi ena siga levu edaidai, dou qarava na cakacaka bibi sa qarava oti ko Jisu. Me ra rogo na didivara. Me ra rai na mataboko. Me kakua ni tao na itukutuku vinaka na kena dewa ena vuvale ki na vuvale ki na vuvale. Me levu na yalo me lesu vei Jisu Karisito, me ra vakatusa sa i Jisu duadua ga na nodra Turaga. Kemuni sa na wekaqu ena siga levu edaidai. Sa voleka ni oti na gauna nei Ilaija, Ilaija. Sa qai vakamuri koya voli o Ilaisa, vakamuri koya voli. A lako, wawa mada i ke, au lako mada i ke, au lai cakava e dua na ka i kea. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Toso. Wawa i keri, au sa gole tale vaqo. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Wawa i ke, au sa lako mada i kea. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Sa lako mai o ira na ilawalawa, luve ni parofita, era sa mai taroga. Iko bau kila ni sa vakarau gole na parofita oqo? Io. Au kila. A qai tukuna o Ilaija, tukuna mada ga vei au, o cava o rawa ni solia vei iko? Me vakaruataki ga vei au na isolisoli ni yalo ka solia vei kemuni na Kalou. Kemudou sara na noqu itokani. Ke dua na ka mo dou gadreva ena siga levu edaidai ka lako yani, me vakaruataki tale Koya na ka solia vei kemudou na Kalou ena nomudou veiqaravi ena tabacakacaka. Vakarautaki tale. Ke dua na ka e gadreva na lotu Wesele me talava cake tale na dua tale kena ivakatagedegede, me varuataki na ka eda sa rawata tiko na lewe ni lotu, varuataki. Ke da vakamumuri wavoki tu ga, sa yaga, sega ni rawa, sega ni rawa. Qase levu, o via mai cakava tiko qori e dua na cakacaka. Sega, o keimami sa cakava tu mai na vica sagavulu na yabaki sa oti na cakacaka. E dodonu me sa kalawa mai na rarama oqo me vakararamataka na yaloda, me da rawa ni cavuikalawa ena dua tale na kena ivakatagedegede. Sa tinia vei keda na ivunau ni siga levu edaidai. Me isoqoni ni nomu cakacaka sa i koya na kena cuva na tamata kece ga me vakarokoroko duadua ga vua na Kalou. Me isoqoni ni nomu cakacaka vakaitalatala qase, vakailiuliu ni wasewase, me cuva na tamata kece ga na loma ni wasewase. Me ra vakaturaga duadua ga vei Jisu, vakalou duadua ga vei Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Sa qai tekivu voli o Nadave. Tou sa wavoki yani Bua mai Nabouwalu, o ratou na vakailesilesi mai Nadave. Qai dua e taro vei iratou na vakailesilesi mai Nadave, taro tiko ga mai Nabouwalu, qai vaqo na nona taro. Na iliuliu mai Nadave, dua saka na taro, io. O cei dodonu me liu? Me liu na lotu, se me liu na vanua, se me liu na matanitu? A vakasama na iliuliu mai Nadave na gauna ya. A qai vaqo na sau ni taro. Au nanuma ni cala tiko na taro. Au nanuma ni cala tiko na taro. E sega ni rawa ni da taroga se o cei dodonu me liu. Baleta oqo, e dodonu ga me liu tiko ga na Kalou. Me qai gacagaca ni kena qaravi na tamata na lotu, na vanua kei na matanitu. Koya na ulunivanua cecere me cuva kina na ka kece ga e Viti. Tou sa vakamacala tiko na tabacakacaka ni ovisa vei ira na retreat mai cake mai na, ena siga Vakaraubuka. Sa vakasoqoni ni vakamacala kece ga. Sa dredre ki na matanitu me taqeya rawa na ka sa tarai keda tiko na noda vanua ena gauna oqo. Na waigaga ni veivakamatenitaki, vakalolomataki ni tabagone, ira na marama. Veileqa bibi rerevaki sa yaco tiko ena noda vanua. Sa rairai kina na gauna me sa vakaduri ga vakadodonu na kauveilatai, ka cuva kina na matanitu, ka cuva kina na vanua, ka cuva kina na lotu. Sa vakaturagataki duadua ga ko Karisito. Ena vosa nei Jisu, yalewa, ena yaco mai na gauna era sega ni sokalou kina na ulunivanua ya se ulunivanua ya, ka ni sa na qai rai na yalodra. A yalo na Kalou ko ira sa lotu vua, e donu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Oya na vanua me da cuva kina. Me da sa gole kece na vanua oqo i Viti ki vua na Kalou ena lotu vakayalo ka vakaidina, ena vakabulai keda, vakabula na noda vanua. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni.